Bûyer Îtrul-Îzaat. Temaşevanên ezîz, guhdarên delal, êvara we bi xêr û xweşî bi. Kesên me dişopînin li ser pêla FM 103.5 em dibêjin êvara we bi xêr bi û yên me dişopînin li ser weşana zindî bûyer erebî jî hem jî dibêjin silavên xwe da li we bin, li win li ku bin û bi çi awayî li me temaşe dikin. Em bêvîn ku bernameya çirûskên rojiyê li bi dilê we be. Guhdarên delal rojane li ser dirêjahiya heyva rojiyê temamî demjimêr 5 û 10 deq bi dema Qamişlo ev bername tê weşandin ji weşana dezgeha bûyer ya ragihandinê ji xwe radyoyê, malperê jî û hem jî rojnameyê. Ev bernameya hanê taybet ji bo yê heyva Remezanê yê ji bo kesên heger pirsên we hebin di derbarê rojiyê de û di derbarê çi de bijî ji xwe Seyda Mela Ebdulkerîm Hecî Silêman, îmam û xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo, rojane di hundirê stûdyoyê hazir e, bin xizmeta pirsên we de yî û rojane jî em mijarekê hilbijêrin. Bi xêratina Seyda bikin û em dîst bi xeleka xwe bikin. Seyda hûn bi xêrê hatin. Rehmet lê bavê te Xwedê ji te razî bê tu sax bî. Guhdarên delal ji bo yî tevlîbûnê û têkiliyê heger pirsên we hebin 429 101 Ev numera me ya erdê ye. Lê em hewl didin ku hûn yanî hema piştî nîv saetê 10 deqeyê dawî ribik saeta dawî em wêna dihêlin ji bo bersivdana pirsan. Lê îro ez bawer im ê pir pirs hebin ji ber ku mijara me hinekî giring e. 0 93 82 80 81 4 ev WhatsApp û Viber e. Weşana zindî yê ku li me ana guhdar dikin dikarin li me jî temaşe bikin. Bûyer Erebî di riya komêntekê re hûn dikarin pirsa xwe deynin. Em ê wê pirsa we jî bixwînin înşallah. Seyda mijara me îro ku hatiye hilbijartin bêhtirî xwe em ê li ser tiştên muftîrat û ê ne muftir em ê biaxivin. Lê tanî ku em derbasî ji xwe mijara xwe bibin di Qur'ana pîroz de Bismillahirrahmanirrahim Xwedan dibêje Yuridullahu bikumul yusra we la yuridu bikumul usra. Ji xwe hedîsa pîroz jî dibêje Inne hâze dîn yusrun we ew jî cîkî dî jî gotiye yesîro wela tuasîro. Em dixwazin hinekî derbasî vê mijara ku Xwedê Teala çawa bi sêngek fire û ola Îslamê wilo sivik kirî û rehet kiriye li pêş misilmanan em ê derbasî mijara xwe bibin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Afdalus salati ve temu teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Xwedê Teala rojiya we tev de qebûl bike guhdar û temaşevanên hêja û Xwedê Teala me bike ji wa kesê ku hîva Remezanê Xwedê Teala we aza bike ji agirê cehenemê inşallah. Yani Xwedê Teala ulema dibêjin dibê la yukellifullahu ibadehu ma la yutiqun. Evna tiştek sabit e yanî. Belê. Fe tiştê ku Xwedê Teala emrê îbadê xwe pê bike mane tu taqet heye. Ew em bêjin îstîtaa karin karin bikin. Îlla halek ku weke dibê îstîsna be yanî mesela nexweşî îla axirîhî ew hingî hukmek taybet û başqe ji wir jî heye. Belê. Feweke te kerem kir ayeta Qur'anê te dest pê kir Xwedê Teala dibêje yuridullahu bikumul yusra we la yuridu bikumul usra. Ana belkî gelek nizanin û ev ayet Di ayetê rojiyê de hatiye. Subhanallah ew jî. Xwedê Teala dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû kutibe aleykumus-siyamu kema kutibe alellezîne min qablikum leallekum tetteqûn. Eyyamen me'dûdat femen kâne minkum merîdan ew alâ seferin fe'iddetun min eyyamin uxer. Ve alellezîne yutîqûnehu fidyetun ta'amu miskîn femen tetewwe'a xeyran fehuwe xeyrun leh ve en tesûmû xeyrun lekum in kuntum te'lemûn. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Qur'anu huden linnâsi ve beyînâtin minel hudâ vel furqân femen şehide minkumuş şehre felyasumh ve men kâne merîdan ew alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin uxer Li vir gotiye yuridullahu bikumul yusra ve lâ yuridu bikumul usr. Piştre ve litukmilul iddete ve litukebbirullaha alâ mâ hedâkum ve leallekum teşkurun. İzen Yani yusr ayetê yusr di xas di mesela rojiyê de hatine. Xwedê Teala xisisa ino yani ne zêdeyî îstîtaa insan e. Yuridullahu bikumul yusr. Yani hinek bêjin wele yani zêdeyî taqet e. Xwedê dibêje dibê la yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Leha ma kesebet ve aleyha ma iktesebet. Yani ê ku girt ji xwe ji xwe digire yani rojiyê ji xwe digire. Fe ti carî no Xwedê Teala îbadê xwe nakilfênê bi tiştekî zêdeyî taqeta wan e. Ji ber dîn bi xwe pêxember dibêje aleyhîsselatu wesselam dibe inne hâze dîne yusrun we le yuşâde dîne ehedun îlla galebeh. Yanî kesê ku bixwaze zehmetiyê bike dîn de wê dîn zorayî bibe yanî ew na nikare zora dîn bibe. Nikare dîn bike di bin we rexebatê xwe de we şehewatê xwe de. Û gelek emsîle hene di heyata pêxember de di sîra de yanî ino ser mesela teysîrê eger me cehle be înşallah em ê werine ser wan e. Û pêxember aleyhî selatu weselam daîmen direkizand weke menhecê Quranê ino dibêje yesîrû wela tuesîrû we beşîrû wela tunefîrû. Fe daîmen em bînin terkîz ser teysîrê di îslamê de. Û ev yanî el yusr wel î'tîdal ev meyzeta herî yanî xuyayî di misilmantiyê de di îslamê de. Ana hinek dibêjin wela meselen ji cehla xwe ji ber ji cehil dibêjin wela Teşdîd dîn de heye, ew zehmetî tê de heye. Ew weke hinek carna wilo heneka dikin, dibêjin dibêjin me dibê hûn mala fetwê we bin çengê we de ne. Ne ku fetwê me bin çengê me de ne. Fetwê me ji dîn in. Me tiştek ji mala bavê xwe neaniye. Welakin ji ber ku ê alim muttala febitalî nakeve zehmetiyê de. Felew însanê misilman yanî Seqafetek dînî li cemê hebe wê bibîne dîn gelekî xweş e yanî hesanî ye, rehetî ye, zehmetî tê de nîne. Û li vir nuqtek gelek muhim heye ez dixwazim wilo li vir bisekinim. Yanî tirsa dijminê îslamê misilman e ji mesela îtîdala îslamê ye. Hûn hûn mutela in di mecalê îlam de hûn mutela in ser îlam. Aniha tiştê herî bêhtir xizmeta dijminê misilmantiyê dike. Teşeddud e. Belê rast e. Ev cemaetê muteşeddud û îla axirî huccetê didin we ino pê li îslamê bixin û pê îslamê misilmana pê zeîf bikin. Çima? Ji ber ku tirsa heta dijminê misilmana ji wesatiyeta îslamê ye. Xwedê Teala dibêje, Ve kezalike cealnakum ummeten wesata litekunu şuheda alen nas ve yekune resulu aleykum şehîda. Mu'tedil e. Fe wextê ku îslama mu'tedil Yanî îslama heqîqî bî mana em bêjin. Îslam nîne îslam yanî tiştek nîne navê îslam muteşeddid û îslam wesatî û îslam mu'tedil. Îslama heqîqî, îslama Xwedê, îslama Quran û sunneta Pêxember aleyhî selatu weselam. Wextê ku mecalê bidin derfet hebê li xerbê muttelî bin ser canibê yusr û îtîdal û wesatiyeta îslamê. Û no îslam telbiyeta nahiya ruhî û cesedî her tika di heyata însan de têne. Aniha ruxmî evqa teşwîha misilmantiyê jî di xerbê de îro el îslam huwe dîn el ekser întîşaran fil alem. Bi îhsaiyatê xerbê ne taban ne yê misilman e. Û di xerb de di li Emrîka û li Ewropa el îslam îro qaim yanî ala qedem we saq û elhemdulillah yenteşir întîşara narî fil heşîm yanî gelekî miletê wir dibin misilman. Ruxmî vê qa teşwîhanê. Feheger ev sureta teşwîhê didin îslamê dêra em ê bi mufexixata û bi întîhariya em ê derbas bibin xerbê em bi duata û bi wesatiyeta îslamê û bi îtîdala îslamê û bi rehma îslamê Xwedê Teala ser pêxemberê xwe gotiye wema erselnake îlla rehmeten lil alemîn. Qîraetek heye lil alemeyn û qîraetek heye lil alemîn. Alemîn cem awalim yanî hemî alem heta alem nebat heta alem cemad heta alem heywan ji hemû tiştî re rehme ye. Û hine qîraetek dibe alemeyn Yanî alemul însî wel cin ji her dikare rehme ye. Fe yanî di canibê yanî yusr di Remezanê de taybetî gelekî xuyayî ye. Xaseten anha weke wê niha em ê derbas bibin çawa yanî uzr û xwediyê ezara, xwediyê ê nexweş, ê misafir, pîreka bi halkî, pîreka zaroka xwe şîr didê. Yanî heme her yekê wilo hukmek wê başqe heye. Û îslamê neşe didandî. Ana mesela di mêjê de tu nikarê şipiya bikî rûniştî bike, tu nikarê rûniştî bikî dirêjkirî bike, tu nikarê dirêjkirî tu xwe biherkêne serê xwe di dilê xwe de. Yanî hemî yusra. Tu nikar di av tune destmêj bikir teyemmum bikir. Teyemmum bigire. Yanî her tişt her tişt. Ebeden yanî fe fe îslam tev de yusra yanî tesîr û teşdîd di îslamê de tune ye. Belê rast e. Nexwe Seyda îcam derbasî pirsên xwe bibin an jî em bêjin bêhtirî xwe di heyva Remezanê de ev pirs tên di derbarê muftirata de tiştê ku gelo çi hene Dihêle ku miro yanî bifitire û çi hene nafitirin. Em ê li ser wan destpêkê de me hiye el-eşya elletî la tuftir. Em ê li ser wan biaxivin. Belê ê mufettirat ewelen. Belê. Belê. Taban fitar bi du tiştan çêdibe. Ya imma istifrax yanî ya imma tiştek wê derkeve ya imma imtîla Wê tiştek derbas bibe. Çi xuruc û çi erê. Xuruc dixul. Bi yekê ji her tika çê dibe. Meselê istifraq wek cîma, wek îstîqa yanî vereşandin, wek xwîna ku ji pîrekê derdikeve wextê uzra şehrî bê, uzra dewra wê a şehrî, wek nîfas pîreka ku diwelidê, zaroka xwe dênê û hîcamê heye ew muxtelif e di qebîna ulema de tê de. Ema imtîla yanî duxûl wek xwarin, wek vexwarin, wek duwê çixarê îla axirî ev na. Yanî ya bi vî rengî ya bi vî rengî. Fe ewelen ê ku meselê istifrax. Ewelen ji mufettirata el-cîma fî neharî Remedan. No zilam wextê ku herê cem pîreka xwe di heyva Remezanê de bi roj. Belê. Taban divê şurûtê wî ne ino amid bê yanî ne xwe ji bîr kiriye wala ketiye haletekî de nizanê çi dike ev na. Yanî ev jî ji yusra îslamê ye. Ya di duwa ino muxtara Yanî ne ne mukreh hineka ew zor lê nekiriye ino wî tiştî bike. Û wextê ku cîma çêbû sewaen yanî nezel el menî em lem yenzil xelas hukm hat. Li vir ev hukmekî xas bi vê meselê heye ev yanî ji xeyrî heme ehkamê Remezanê ev ev kesê ku wilo bike di heyva Remezanê de herê cem pîreka xwe welew bi helaliyê jî welakin kete mehzûrkî şer'î de ino ji ber ku wextê hedîsa qudsî de Xwedê Teala dibêje dibe dibe imtene'u an şehwetihim we an taamihim we an şerabihim. Belê rast. Fe mexsedek jê ino tu dûrî şehwetê bikevî. Xwedê emrê me wilo kiriye ino em îstîcaba emrê Xwedê bikin. Fe wextê ku wilo kir ewelen ji xwe qeda ser çêbû yek. Ya di duwa kefara muxellaz ser heye. Ev kefara hukmek xas bi vî însanê ku ket vê hale vê mehzûrê hede. Wê çi bike? Xwedê dibêje etq û reqebe. Yanî berê berê ebd aza berê ebd hebûn û îslamê ew jî ji rehma îslamê ino daîmen mes çi eleqê mesela cîma fî nehar Remedan ji mesela ebîde heye. Welakin ev îslamê yanî hedda ala tehrîr el ebîd. Wek pêxember gotiye en-nasu sewasiyetun ke esnan el mişt. Yanî ji bo însan musawat bikeve, ji bo tebeqat nemêne. Ebîd û esyad nînin di îslamê de. Bîlal Hebeşî bû, heta îro navî bi pêxember ve tê girêdan aleyhî selatû weselam, muezînû Resûlillah. Ma eno Hebeşî bû, ebid bû. Ebû Leheb rûyê wî nadibe, rûyê wî hingî wilo fareh bû, dibe wek guriya agir jê diçû. Hingî wilo xweşik bû û Û amê pêxember bû aleyhî selatû weselam û Xwedê Teala heta roja qiyametê lanet lê tê, Tebbet yeda Ebî Leheb. Îzan di Îslamê de nîne weke dibe mesela amîd be xiyar û feqûs nîne di Îslamê de. Nîne di Îslamê de. Inne afdalakum indallahi etqakum. Bi başbûna xwe, bi qinciya xwe, çi qediman ji însaniyetê re, ji mujtemeyê xwe re başbûna te dûr de. Fe fe got ewel şî yê etiq reqeba. Îro etiq reqeba nîne. Wê niqilê hukmê pey re. Siyam şehreyn mutetabi'eyn. Allah. Yani hukm giran e. Fedvê insan gelek hêj xwe hebe. Hesenet bi eşrî emsaliha welakin Herê taban uqube jî mudaaf e yani. Uqube jî wê deh hîva rojî bigirê. Kesê ku deh hîva Remezanê de yani herê nivîna pîreka xwe ew bikeve vî mehzûrî de. Hingî wextê ku nikaribe haleta wî ya sihhê jî med ev jî dîsa ji sira îslamê ye. Jî dereca Erê yanî pepûko ê mezal tu nikare ê tu xwe girtibane. Erê. Mezal nikare rojî jî bigire wê neqilê ya siya îtam sittîne miskînin. Tamam. 60 miskîn yanî wê bi xwarin bike. Yanî wecbek muşbe ew qîmetê wê ne yanî qîmetê wê ne derxê. Fe li vir çîrokek pêxember re bi xwe re çêbû aleyhî selatû weselam dibêje dibê zilamek hat cem pêxember aleyhî selatû weselam got ya Resûlullah helekt ez çûm helakê. Got te çi kiriye tu çûyî helakê? Got ez çûme cem pîreka xwe weqe'tu ala zewcetî fî neharî Ramadan. Tamam. Fe pêxember jê pirsî aleyhî selatû weselam got etemlîku en te'tîqa reqebe? Got na wallah. Feqîr e, tiştekî tîne. Gotiye de etestatî siyame şehrey mutetabi'eyn? Got na. Wê jî nikarî. Got got dikarê 60 miskînî bi xwarin bikê. Got la ez wê jî nikarîm ya Resulullah. Dibê rabû Pêxember selam got yekî got here ji mal ji cem wî ji mala yanî Pêxember aleyhisselam selikek xurma aniye gotiye here biwez'êne li feqîra di kefareta gunehê ku te kirî. Dibê zilam gotiye Pêxember gotiye ya aleyhi selatu weselam gotiye ya Resulullah wellahî ma beyne labeteyha Efqara min beytî. Dibê wellahî ji Medîneyê ji min feqîrtir nînin. Fe dibê Pêxember selam gotiye de go go bide zarokê xwe, li zarokê xwe teseduq bibe. Û dibêje fedahike Nebî sa selam heta bedet newacîzuhu heta weke dibê dinanî ê paş xuya kirine hingê pêk heniye. Fe teban li vir ev hukum hukmek ulema li ber sekinîne gotiye ev hukmek xas bi Pêxember aleyhi selatu weselam. Belê rast. Yanî ne manayê çêkî ku vî tiştî bike wê rabê tişrajê xwarinekî bidê zarokê xwe na ne ne bi vî maneyê ye yanî. Ev hukmek xas wilo çêbû ev derbas bû yanî erê. Îzen cîma fî neharî Ramadan ev ji mufatîrat ev yê ewil e. A di duwa meselet li istimna. Istimna ixrac el menî an qasd bil amd yanî سواء او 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 بكي ولا سواء مثلا مجرد النظر جارنا هناك مثلا حالات فيزيولوجي الجم انسان انسان كي آه. يعني هناك خورت النجمر دبيجن دبي مجرد انه نظر الجمه او تشتشيد بي يعني بله ف كولو تشيبو يعني اوف هاد اف وي بفطري تمام اه الاستمناء جبرك وك ما قلتي يعني الغاية أنه يترك طعامه وشرابه وشهوته. خد تعالى دبيجي من أجلي. ودف جبو من دف جبو شهوة. شرط عنا حقيقي. فحكمي ويناجي تشيا أبيكو استمناء بكي. الإمساك بقية اليوم ولو فطريجي. أبدا. ورجع خو بكمليني. نبي والله خلاص فطري قزاك روج روجك كتس كلام ده. خلاص زي بفطر. لا وإمساك بك بقية النهار أبيك. يا دوا التوبة بك إنه نما في فعلها بك. شبركو مضاري وجي هنا. ويا سيا قزاجي طبعا كتسكراوي. إذن أبون الدو جماع في نهار رمضان والاستمناء في نهار رمضان. أساسية بريم هرنا آسيا جغيري مني. أنا قالك هنا نا فرقين النقابين المني والمذي. المذي آفك آفك دي غير منية. تمام. مذي درت كذا مثلا يعني بريا مني. تمام. أو هناك جارنا مثلا مجرد النظر. أو مثلا هناك جارنا دراجن باركي جران تريد قولا وك آفكي جماهات. أو مذي حكمه بنا غير حكمه منية. تمام. مذي لا يعني نافط ريك. يا دوا غسل جنابة سر واجب نابي. بس وموضع الذكر أو موضع الذي لامس الثوب إلى آخره. تمام. آسيا مفطرات الأكل والشرب. شتشتيك وبريا خوا دف دف يعني بقهي معديش خوارنج آفي إلى آخره. بقهي معدي تمام تفطري. ووقتيكو ندريا دفربي مثلا يك هناك هنا جارنا حالات النخوشي بيكون دف ده جبو خاطري واج خوارني قلت نكن بوري كيد ريا بيفليفا دقهين معدي أو جي مفطرة. بله. تفطريني جبركو تغذية ده. Û delîl jî hedîsa Pêxember aleyhîsselatu weselam gotiye webaligh fil istinşaqî illa en tekûne saîmen. Istinşaq yanî zêde. Dervî rojiyê xem nake. Tu mubalexê bikê zêdeyî sê cara xem nake. Ema di heyva Remezanê de ew bi rojî bê zêdeyî sê cara ne durist e. Belê. Ez bawer im telefonek jî me hatî girêdan li ser numera me ya erdê 429 101. Elo êvar baş. Êvara te bi xêr mamoste. Ser çava bavê Aram. Çawa ne? Gelekî bi xêr. Saeta we mila xweş be. Xwedê ji te razî be. Ez karim pirskeyê bikim. Kerem bike. Ana ev pêşberkê ku di îzaat derdikevin musabeqat yanî. Musabeqat yanî. Li ser xwarinê yanî pirskê dikin heta heb cewab bînin û ca dûr dixin qer'a radijê çî dikin û dûr îca xwarinê didin wana. Yanî helal e heram e qizdan bê ev. Belê. Tamam. Ser çava bavê Aram gelekî bi xêr. Lê bersiva te min ji bo min dîsa em te derbasî mijarê jî bibin. Belê. Ji ber gelek hene pirs jî dest pê dibin li vir li ser weşana zindî jî. Belê. Belê em gihan. Mesela ev ev musabeqe jêr dibêjin. Belê. Ev na wextê ku yanî ne di neqebîna du kesa de bê. Yanî wek dibê wek şikil qîmar yanî caiz e. Meselen wextê ana di do bikevin musabeqekî de Hediye ew mukafee ji terefekî dî bê, ji terefê siya bê. Temam e. Caiz e. Wek ana ev musabeqatê seqafî, ev musabeqatê ku. Ji xwe li cem me heye ev programa belê. Belê. Wek ev ev na yanî ji terefek dî ye, wek bê teşcî'î ye tiştek tê de nîne. Ji bo ilm û melûmatê. Belê, helal e. Ev na nakeve deriyê heramiyê de înşallah. Em vegerin mijara xwe. Belê. Ya dî piştî me got îzen cîma fî neharî Remezan el istimna el ekl we şurb ya çara heqn ed dem fî es saim. Mesela însanek bi di rojiyê de bi hacetî xwînê bû wê xwînê berdin laşî wî ne. Fekenu ev xwîn weke ket cihê xwarin û avê de quwetê didiyê de fe fitirê. Wê rojek dî neqle dem. Wê rojek dî wê ji xwe re qeza bike. Yanî bê mane ino fitirî. Teban wextê ku însan giha vê haleta ino wela xwînê berdin laşî mana tu nexweş e mana tu yanî tebîîyen in wê bifitirê yanî. Xwedê gotiye we men kane merîdan ew ala sefer fe îddetu min eyyamin uxer. Wê rojek dî wê ji xwe re qeza bike. Ema ev û ev dibêjin derziyê ê muxezî yanî sîromat û ewna ew jî difitirênin ji ber ku dikeve cihê xwarin û avê de. Rast. Yanî ana wextê însan nexweş dikeve yanî xwarinê û avê nadinê de ew sîrom ji dêla xwarinê bi mesabet weke bê xwarin û ava dikeve laşeyî de. Ema derziyê dî weke ana meselen benselîn, ev ensolîn ewna teban em ê werin Belê niha em ê ser wa jî biaxivin. Başqa bes ji bo xatirê em ji bîr nekin benselîn, ev ensolîn ê nexweşiyê sikerî ewna ê ku îstîmal dikin bin cild de ewna ne nakeve cihê xwarinê avê de ewna nafitirênê. Başqa ne wana. Ew derziyê musekînat. Yanî însanek nexweş e, yanî weke dibe gelek êş e, serî serî gelek têşê ew meselen ketiye jehrî tesemmum de ew meselen grîpa wî ne şew bi serê zêde kiriye. Karê derzîk musekin xwe dê ji bo vê rojê nefitirê. Ew derzî tesîrê li rojiya wî nake, wê rojiya xwe bikemlênê û nefitirê. Taban ew derzî sewaen terîq el werîd ew ra ra bê ew adelî bê ferq nîne. Û wextê ku yanî darûret nebe yanî no yufeddel daîmen bihêle êvarî. Ji bo wextê yanî ne ne di hurmeta rojiyê de bê. Ev jî çû ê pênce xesîlul kîle ê ku gurçika xwe dişoyê. Belê. Ê ku gurçika xwe dişoyê yanî gorî wilo taban Xwedê Teala şanî me neke û çi kesekî mubtela bê Xwedê Teala wî şefa bike û Xwedê Teala misilman e teva dorî ji ber ku bi rastî jî wek doho me got ino Xwedê Teala yanî di rojê de 36 cara xwîna te tê şiştin. Ev gurçike diriya gurçikê re. Em bê ku em pê bihsin. Ne tu pê dihsî, ne tu tu razehayî, tu şiyar bê, tu ew gurç ew gurçik şolê xwe dike. Ema ê xesîl el kîle jir dihedidin di isbu'ê de du car meselen ew di 15 roja de ew her deh roja wê ser mu'dê xwe çê vê divê şiyar bê. Wê çiqasî êşê bihemilênê. Çiqas tekalîf hene, çiqasî teezibê îla axirî. Fe Xwedê Teala we şefa bikê. Ew jî ji ber wek weke dibê aliyeta xesîl el-kilye ev cîhazê hanê ew xwîn tê kişandin dikevê cîhaz de tê şuştin ji wa emlah û sikeriyatê zêde û fedalat û car dî safî diberdin laş de. Fe di vir de esnayê xesîl esnayê şuştin îhtîmala Mewadin îdafe bibin yanî mewadin wek meselen gîzaî meselen sikeriyat ew emlah îla axîrî wextê ku kêm bin ew mewadin kîmawî îdafe dikin ji bo xatirê îlacê yanî. Fe evna jî li wir difitirê ji ber ku tiştek xerîb ket nav xwîna wî na de û mesela cism hemû girêdayî ye bi mesela xwînê ve. Ev jî mesela ê ku gurçika xwe dişibê. Ya dî xwîn ew em bêjin hîcama. Taban li vir xîlaf heye. Cumhur gotiye hîcama nafitrênê. Hîcama wextê xwînê ji nav pişta insan dikin. Ew jî sunnet e. Û yanî weke dibê sihî ye gelekî. Ema Ê gotiye difitirênê Henabîle tenê gotina difitirênê, Şafiîye û Henefîye û Malikîye evana gotiye nafitirênê hîcame. Û hedîsek Pêxember heye aleyhî selatu weselam gotiye Eftara el-hacim wel-mehcûmu leh. Yanî ulema ê cumhûr bi şikilekî birina ji ber ku berê hicama dikişandin biriya dev. Fe digo yanî ino belkî xwîn herê bikevê dev de ew herê fe ji ber wilo go eftar yanî wextê ku derbas bibê. Ema wekî dî nafitrênê welakin el efdel ino di rojiyê de ji ber ku wextê xwîn tê kişandin însan daf pêr çêdibê û berê jî yanî wekê tibê bê xwarine bê ava quwetayî piçkî kêm bûye fe ji ber wilo. Qiyasan ser vêne teberru biddem. Wextê hinek bêjin teberru biddem tesîrê nake ser rojiyê taban wek li cem cumhur mesela hîcamê. Belê. Teyb insanek wextê ku nezîf pêr çêbû yanî nezîf hinek bêjin îden manetu xwe wextê li cem henabîla xwîn derdikevê manetu muftira ne nezîf newlo ye. Nezîf ji ber çi? Ji ber ku ne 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 îradî ye yanî. Ana hîcamê tê çi bi îrada xwe tê çê bike. Temamen. Tê bê a Tasmîm û îrada. Îcra el hîcame em hîcamê çê dikin doh yek mir şexilî got ka hîcamê em me got di rojiyê de em çê nakin. Belê. Yani dikarê çê nekî. Ema nezîf ne bi destê insan e. Temam. Nezîf çê bû ev xwîn derket tesîrê rojiya îna nakî. Wek mesela qiya gêr muteemmed. Temamen. Ne bi destê wî ye ne bi îxtiyara wî ye. Teyib hinek bêjin wela mesela ez çûm cem textorê dirana û diranê min yanî qelaşt ew pedwê min litha û emelî cîrahî û xwîn hat. Wextê ku ew xwîn derbasî hindir û nebe yanî bavê jê dîse nafitirênê. Ew ew xwîna ku derkevê. Ew meselen birîneka ew ê ku tehlîla xwînê çê bike. Ew jî pirs jî hatî belê. Belê ê ku herê meselen sibê herê kengî kengî bi îtîbar bi rojî ye û ne dibêjin divê xurînî bê yanî ji bo tehlîl mezbût deqîqî derkeve kengî herê çê bike di rojê de çê dibe. Ne muftira ew jî. Ne muftira. Ji ber qiyas nabe ser mesela hîcamê kemiya hîcamê xwîn baş tê ema ev na tiştek besît e. Eyînek e. Dimêne li cem me teqeyû emden wek te niha kerem kir. Mesela no yek xwe yanî bi qasdan xwe vereşênê. Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam men zera'ehu l-qey feleyse aleyhî qeda. Zera'ehu ey gelebehu dibêje di şerha wê de dibê gelebehu. We men isteqa'a emden felyeqdî. Yanî wextê yek îro îro di dua ji min pirsî. Di nefsa îro de di dua ji min pirsî got em bê hemdî xwe em vereşehin. Tiştek nîne yanî wê rojiya xwe kemilênin wextê ku nexweşiya wana meselen nebê ew karin berdewam bikin. Ti tesîr rojiya wana nabê û rojiya wana rast e, sehîh e, nefesidiye. Ji mufetirata jî Xwîna ku ji pîrekê derdikeve ya ima hayd, dewra şehrî me got, ya ima nîfas. Taban hayd wextê ku mucered xwîn hat. Welew meselen aniha weke dibê hindik maye ji fitarê re. Yanî berî fitarê bi lehzekî jî ku xwîn hat dewra şehrî ji bo xatirê ê temeşevan ew guhdar zanibin hukum. Yanî nebe wela meselen me va me pênc deqe rojiya min bi serê xwe ye na. Ku berî wê na bi lehzekê bî jî ku hat fitirê. Fitirê û divê bifitirê. Ji ber ku memnû e rojî serî. Temam. Mana cehlen carkê yekî ji min got pîreka wî got bê wela ez rojiya xwe naxwim. Yanî çi ez mezin dibîne çilo ez ê bifitirim. Wek mebdayê ê got meselen istimna bû yanî te dî no wê rojiya xwe bihêle lê roj ji roj ser wî ev ne na cuda ye. Na divê bifitirê ev na. Îja ev divê bifitire. Divê bifitirê û fitara xwe ji xwe re bidê xuyakirin ra tişkî bo xwe ew tişkî ve xwe ji ber ku memnû e di heqê wê de rojî. Temamen. Teyb li vir belkî pirsek çi heye ino hinek pîrek hene dibêjin dibê ji bo xatirê em heyva xwe bi timametî bigirin heba dibin ew weke dibê mane heyd yanî mane dewre şehriye yanî taban caiz e yanî hukmê şer'î jê caiz e welakin sihiyen ne baş e. Sihiyen edrarê wê hene wê weke dibê ittirabat dewre şehriye de çêbibin fe a a baş Ino insan bimêne ser seciyeta xwe yanî ser tebîeta xwe bimêne. Weke ku Xwedê Teala yanî ev ev dewre şehriye bi nisbe ji pîrekê re weke dibê filter ji laşê wê re ew xwîn tiştê yanî fîzyolojiya pîrekê ne wek a zilam e yanî. Bidabt belê rast e. Fe el afdal ino nebe yanî. El afdal bimêne ser tebîeta xwe ew Xwedê Teala ev ji cem Xwedê ne destê wê ye. Piştî Remezanê yanî ev jî mizê ev jî ji canibek ji yusra Îslamê ji rehma Îslamê ino Yanî mêj gelek in. Yanî her roj pênc ferz mêj hene. Negotiye rojî tê qeza bikê wela efwen li mêj welakin rojî wê qeza bikê. Dibe. Yanî mesela şeş roj in, heft roj in, heşt roj in. Yanî eqelê wê na dibe. Sehilandiye. Temamen eqelê wê na şer'en cem e rojek e, ekserê wê 15 roj in yanî. Û haleta am, galib heftîk e yanî. Şeş roj in, heft roj in yanî di vê navê de ye. Wê ji xwe re piştî Remezanê wê rojî bigirê. Talîkê ji mufetirata ev mehwerê me li vir jî me ê mufetirata tedxîn. Belê. Yanî çixara. Taban hinek dibêjin wela ew jî meselen wek duwa weke tu meselen tu di ber duwê seyarekî kî re herê ew duwê agir kî re ne meselen ne bi vî şikilî ye. Aniha yanî ewna tu bê hemdî te ye ema evna tu bi xwe tu pê dixê. Madek heye tinbak ewa tebex di jêr dibêjin mewadin hene wek nîkotîn wek dicemeyênê û pê dixê û weke dibê diçê yanî weke dibê halek îşba li cem çê dikê. Fe ana însanin hene ê çixar vexwar karin du roj sê roja belkî xwarinê nexwin. Bes ku îradayî nebê belkî nikaribê saetekê bê çixara. Hinek hene ewweliya fitarê dêla xurmekî ji avekî tê rasen çixare pê xist. Hingî miştaqê wê ye yanî. Feke eno ji xwarinê jî li cem wî ne ferztir e yanî. Belê rast e. Seyda em bêhtirî xwe li ser tiştê muftirat an em bên tiştên ku ku mirov nafitirîne ji xwe pirs jî tên ez jî ji wan li cem xwe datînim kesên ku li ser weşana zindî dinivîsînin me pirsê we tev dil cem me qeyd kirîne ez ê ji Seyda bipirsim lê em ê vegerin bijara xwe beşê di mehwerê din ji xeleka me me nas kir bê çi tişt hene muftirin em ê binerin bê çi tiştê ku ne muftirin yani em ê ser wan biaxivin. Taban tiştê ne muftir taban ew jî weke dibê fetawa ne yanî fetawa li cem ulema û daîmen wek me dest pê kir ino canibê yusr di îslamê de. Rast. Aniha li cem me mezahib hene. Em ê dûra bigirin telefona. Li cem me mezahibê mu'temed ê ehl-i sunna wel cema'a Şafiiye wel Henefiye wel Malikiye wel Wel Henbelîye. Evna yanî te bibînê meselen tiştek li cem vîna hukmek li canibkî dî weke tu bê semihandiye ew weke tu bê fetwe tê de heye û ev jî îxtîlaf û ummetî rehme wek pêxember gotiye aleyhî selatû weselam. Heta ew jî rehme ye. Ew jî rehme ye yanî ew îxtîlaf Yanî dibê di wextê Îmam Malik de melkê wextê wî ne ew xelîfê di wextê yî de mezhebî Malikî bû. Bi îtîbar mezhebê Îmam Malik li Medînê û fe dibê got. Gote gote İmam Malik got ez ê bêjim ez ê xelkê ilzam kim bi îtîbar wîlayet weke dibê sulta destî de ye ez ê xelkê îcbar kim ino timam ser mezhebê te bimeşin. İmamê Malik reft kir. Nego wala baş e îzin yanî ne li şohreta xwe digere ew li navê xwe digere. Got te tişkî dikê kesî nekiriye. Ev xîlafa henê rehme ye. Fe ana îro yanî gorî întîşara mezahiba mesela ana rixê Efrîqya Malikî ne, rixê Sûrî û qismek ji Iraqê, Lubnan, ev bîlad Şam Şafiî ne bêhtir. Qismê Hîcaz, bîlad Hîcaz, Siûdiyê û Xelîc bi şekil am Henabîla ne. Rixê Tirkî û qismek ji Iraqê û qismek ji Sûrî ev Henefî ne. Yanî ev întîşar li mezahib. Rixê Şerq Asya, Malîzya, Endonîsya ew ne bêhtirê wan a Şafiî ne yanî bêhtir. Fe ev yanî qesd jê ino ev gotine berî ku em bikevin di mesela ino tiştê nafitirênê yanî hemû ji rehma îslamê ye û ev îxtîlafa ku çê dibe tenewua hanê yanî ji feyda misilmana re yanî. Fe em warin ser tiştê ku nafitirênê. Gotiye el-huqne el-şercîye ino insan mihtac bû ino huqne el-şercîye istimal bike welew menfez meftuhe yanî welew menfez meftuhe li cem şafiîya belkî çi tiştê menfez meftuh bê difitirênê wextê tiştek derbas bû welakin li cem xêr mezahib nafitirênê. Taban wek me gotî ino ev fetawa tê standin عند الحاجة. بالضبط الضرورة. قاعدة أصولي شرعي الجمع هي دبيجي الضرورات تبيح تبيح المحظورات. ولو محظورة جي ولو حكم نولو يجي ولكن ضرورة تشيبوها وخذ تعالى دبيجي إلا ما اضطررتم. يعني وقتك اضطرار تشيبو ممكن إجباري حاجة تشيبو هنا حكم تي غيرانتن. يعني مثلا أنا قوشتي خنزير مثلا قوشتي براس حرامة. ولكن إنسانك جهكية وجوي بيفنديت دبي يأكل منها بقدر أن يستد رمقه, رمقه. بس برشيبونا خو بشكيني. يعني نكا بيصير ده تير. مثلا مشروب عرق حرامة. الجهكية ووقت ب آف نبو وتشتك قركايدة. وبخوي بحيث انه بيدر باس ببي. حالي خلاص. هذا قاعدة إلا ما اضطررتم يعني. بلي. فحمات بينا يعني يسرى صعوبات تشديد إسلامي دنينا. تشتينا فطريني وك ما قلتي أولا الحقنة الشرجية يك. ياد دوا قطرات شعف. تمام. جبر يعني الجمع حمو تقريبا علماء قطرات شعف يعني نمفترة جبر كون منفذ مفتوحة يعني. بالضبط. أما قطرة بهفل وجه أفنا وقتيكو إذا أمن أنه نجه قركاوينا أو بكهفي ناويدا جائزة. مثلا قطراك تهيا بري رمضان يجي تستعمال كر تجاري تبين نحساي انه دقهي قركاتا او بمعنى انه تفطري طعماوينا فاستعمال رمضان دجي استعمال بك تمشكلة ينانينا. ياد دوا هلكرنا دران. راكرنا دران أو باقش كرناي جم تختوري دنانا بجهاز إلى آخره إضافة مواد أو جينا نافطريني. جارنا جي خراج شيء بن سيدة مثلا حاجتي يكون مثلا دكتور جير بجرحين أو بله تمشكلة نينا وقتكو تشتك نتشي هندرو نافطرين. دائما قياسا أنه تشتك نتشي هندرو. تماما يعني هذا مقياس أنه نتشي هندرو يعني بله. الجوف. يا بيرا ايكو برين برينك هبه يعني. و برينه مثلا مطهرات معقمات درمان كي الى اخره تاثير الرجاينا ناكي وقت بروجيبي. امشي. تشتينا فطرين جي او هناك هنا وقت بذبحه صدريه بارهيا وك نوبات تينوانا. فحب انه هنا دتخن بن زماني واد زمان دي. بن زمان دجبو خاطري نوبي او ان شاء تماما جبو الدل فاوجي نافطريني اوجي قلنا الاقراص العلاجيه او التي توضع تحت اللسان نافطرين. جمهور العلماء طبعا عليه. طبعا بيرا جم بيركا تحاميل هنا. التحاميل المهبلية أو جهاز الكشف المهبلي وكتب جبو خاطري مسألة زاروك وما زاروك وكشف أو بيرك مثلا اضطرار بيت تختوراوينا مثلا بوكا بيدستي خو استعمال كي في الموضع المنفذ المفتوح. اف تمام جي جبو فحصي طبعا. تمام. نا حملنا فطريني. إن شاء الله. أفنا بنسبة بيركا. بيرا سواك. أنا هناك دبيجن والله مثلا سواك أولية وقت ببروج غمناك بس تاليا أفقوت نشكو هاتيا. حديثك بيغمبر هي عليه الصلاة والسلام. دبيجة إن للصائم أو أو بهنك جدوي إنسان تي حديث بيغمبر عليه الصلاة والسلام. دبي ولا رائحة فم الصائم عند الله أطيب من ريح المسك. أو جارنا وقتی نخوارن نينا وحركة نينا فوكا بهنك تكفي دبي إنسان ده بلكي إنسان بخو بخو جف نحمليني بس دبي أو بين الجنب خدي تعالى جب مسكيجي خوش ترى معني؟ أثر عبادتي. سبحان الله. أثر عبادتي خدي ما شاء الله. فسواك تمانعنينا يعني صبح حتى يفاري استعمال بك دراني جبو باقجي جبونا سنتي خاصة عند الصلاة. لولا بيديسج يعني جسر إسلامي بيغمبر قوتي عليه الصلاة والسلام لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. يعني وقت من يقول بقى فرض يعني إنه سواك حنجي فيداوي هي. بيغمبر السواك مطهرة للفم مرضاة للرب. ووقت بفرشة ومعجونة بنفس الوقت. ونداعية تراجع على طول بريكات دي فرشاته ومعجونات البريكات دي هم معجونة ما دا أراك تيدا هي. أنا إيرو خلاصتها استخرجت كن جبوب معجونة دنانا بيتشيك. تماما. وطبعا بنفس الوقت فرشة جيت دناني خو بي باقشتكي. فتستعمال بك مشكلة نينا أو فرشة درانا فرشة ومعجون جي ولو قلتنا إنه وقت بخاصة بطعمان عناية وقت بنفورة نفوزاوي هي كافيه. فالأفضل إنه معجون بشتي السحوري استعمال كر جو بيد استعمالنا كي بروج برك وقتك وتششت نما تشتك نما نحو جاي إيجار دي تبشوي وقت سواك بيت مشكلة نينا. طيرة مضمضة وغرغرة أو مثلا هنا درمانا هنا غرغرات. وقت بي غرغرة بيتشت كن يا أما جبو دران يا أما جبو لثة جبو قلاع جبو أبنا وقتك وتشتك ناتشي هندرو ديسا جائزة. جائزة مشكلة نينا بالنسبة روجية. تشتكوا بك في جسم إنسان دا امتصاص عن طريق امتصاص الجلد. وكا مثلا كريمات وكا مراهمة وأنا أفجي تتأثير روجية نابي. بله. كودرا جسم إنسان به مرهم به كريمات إلى آخره نافطريني. أو لصقاتي طبي. لصقاتي مثلا بشتي وكت حتى بلكي درمانجي سر هي جبو علاجية طبعا أو نانا جبو علاجية تشتك تيدنينا. قسطرة قلبي قسطرة دل أوجي وقتكم مواد تشتك درباس نبي أوجي تأثير الروجية ناكي روجياوينا إن شاء الله قبولة. قبولة إن شاء الله. جهاز تنظيري مختلف أوجي مختلف مادة ندين نسري. أري جار جار مادة حقت لكن مادة دين نسري جبو خاطري وقتكو تد مواد سرنبن جهاز تنظيري بخوجي جبركو يعني ولو درباس بيجوف ولكن تزرع فيتامين نادي ايوه تماما يعني يعني بمعنى خوارني وافينا يعني تماما الاستقصاء فقط بلي, بلي. طيرة خزعات. هيكوج إنسان جلاشي إنسان بنج أي منطقة ببي تأثيرها بنا روجينينا تفاخوا يعني الريق الجم إنسان يعني صعوبة التحرز منه يعني. تنكاري يعني تفاخو على طول تبابجي أو جي تفاخو داخل بيني ولكن كراهة شلو هيا وقتها بجمعين الدبي خذ تدبا دار قل بيني. كراهتها يا طيرة النخامة وك بلغم يعني. جبركو أوجي صعوبة التحرز منه. بلي. طبعا يعني يفضل إنه مثلا تبابجي جبركو وقت بي باقش كرنا سنجية وقمار. ولكن مثلا تدمج ديوهات يعني تشوف ببلعيني فتأثيرها روجينينا إن شاء الله. ايكو بخوي بخوي خوشبير كربي. اها. Hedîsa Pêxember aleyhîssalatu vesselam, Men ekele ew şeribe nasiyen felyutimme sawmehu fe innehu rizqun qed saqehu Allahu ileyh. Erê. Heta hinek ulema xîlaf e ino yanî te dît yekî bi rojî xwarinê dixwe ew avê dibixwe tê bêjiyê de na vexwe wele naxwe wele tê wî bize kirênê. Hinka gotiye na dev jê berde Xwedê rizqeke ew jê şiyandiye. Na hinka gotiye na wela tu insanek bi rojî ye divê tu wî bize kirênê yanî. Ew jî xîlaf tê de. Du ew toza rê mesela tu dibaşê û îla axirî. Ev ziyût û krêmatê ê porê, ev muretib şîfa, hinek hene wilo teşequqat çêdibin di lêvê wa de. Sîbaha, soba kirina nav avê de ew xwe bixê nav avê de teberrud bil ma ev temam. Kila çav, kila çav, utur, buxur ew el îhtîlam bi esna en nehar yanî yek razaha û yanî wek dibê ket cenabe de ew jî tesîrê rojiyayî nake, rojiyayî rast e bes wê xwe bişûye ji bi cenabê. Zilam pîreka xwe maç bikê ew jî tesîrê rojiyayî nake. Diya me Aîşa dibêje ridwanullahi aleyha dibê kana Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem yuqebbilu ba'de nîsaîhî ve huwe saîm. Welakin çi dibêje Seyda Ayşe? Dibê we men minkum yemliku irbehu kema kana Resulullah sa. Yani hûn ne wek pêxember in. Pêxember selam yani xwe digirt. Ema belkî insanek xwe nikaribe wextê ku ser xwe yani ne miqateya yani ji xwe ne miteekid e kerahe tehrîmî ye tê de heye. Belê rast e. Talîkê nuqtek talîkê di mesela tiştê nafitirênê Însanek ket cenabê de ew pîrek weke dibê taharet dît bi mane eno ji xwînê xelas bû û xwe neşişt heta ket pişt fecrê de. Ew zilamê ku bi cenabe sewan çû cem pîreka xwe le sewan îhtîlam û îlaxirî û ket piştî fecrê de welew rojê hemikî bimênê bê şuştin tesîr rojiyayî bi xwe nabê. Temamen. Yanî rojiyayî rast e ema meseleyên mêjê wana hene yanî. Kar erê. Belê. Baş. Seyda li vir camê dest bi pirsa bikin Firyal dibêje qesl edafir ji xwe ew min ber derbas nebû. Belê. Û dibêje Qesl edafir tiştek tê de tune ye. Temamen ew jî caiz e. Welew yufadil eno bi şev bê yanî. Temamen. Adem tewafur el miyah el dibêje çawa destmêj bigirim û av li cem me tune bû ew jî li cem weyî bersiv seyda. Çilo? Dibêje av li cem me peyda nebû şevê din çawa min destmêj bigirin îca nizanim. A yanî ji bo ji bo ji bo belkî ji bo şiştinê mesela yanî ji bo ji bo cenabê yanî. Belkî erê. Yanî ez bêjim wek te gotî yanî wextê ne li sehraekê û ne li yanî illa karibê ji xwe re avê ji deverekê bênê. Fe wextê ku a wextê ku karibê avê bênê yanî avê bênê divê avê divê yanî îza hedura el ma batula teyemmum yanî av wextê mezal îstîtaa heye ku dibigihê avê Em nikarin bêjin yanî wê çi hukmek dî yanî fetwa nîne. Belê rast e. Kekê Cemal Mela Hamid ew jî dibêje sehbit dem muftir ew la ji xwe Seyda gotibû wê dîsa jî bersiva te bidin xalê delal sehbit dem muftir em la. Na wextê ku ji bo tehlîl bê ew ji bo mesela ino teberru wilo yanî ino wela însan pê zeîf dibe yanî meselen tê 200 gramî ew nîv kîlo xwîn tê bidê pê zeîf dibe. Yanî ulema gotiye ya baş eno teberru nebe welew welew nafitirêne welakin illa wextê ku insanek meselen ketiye halet heyata wî nat xuturetê de ye û muhtacî muteberrih kiye û zumrata wek a wî naye hingî bidiyê de ti tesîr rojiya te İnşallah. Û heger bifitire jî wê rojekê ji xwe re qeza bike. Belê tehmîlê musekin û ê muleyyin ji Yanî ew gotin jê hene hala ê nîsaî ewana başqin. Bes tehmîlê şer cî ê musekin ê muleyyin. Ew jî tiştek tê de tune. Ew jî tiştek ti pirsgirêka wî tune. Tê musekin e ne ne xîzaî ye ne. İnşallah. Li vir xwişka Şînda dibêje dîsa jî doh min pirsî lê li ber yanî bersiva me neket. Ez ê dîsa jî wek ku nivîsandî ez ê bixim. Lew semeht bes bidî es'el ew îdî sual imbarih min şebekê me fehmit. Enno aleyî siyam 22. Belê. فيني كل شهر شوية مصاري ولا لا اعطيهم دفعة وحدة نزانم. Ne wextê ku 22 roj dibêje ser me hene doh jî ev pirs pirsayê bû wextê ku 22 roj ser hene ev na wextê ku ne nexweş bê yani nexweşa daîmî bê wê ji xwe re qeza bikî. Wê qeza bike, ev na çi nabe kefarê bide. Ema kengî nike yanî wê kefarê bide wextê ku ji binî yanî nikarî rojî bigire. Ne di Remezanê de û ne dervî Remezanê de. Yanî ew mişkile nîne di salê hemik li pêşiya te ye ji Remezanê heta Remezanê wa 22 roja yanî tu kengî digirê bigire. Belê. Şînda dîsa jî dipirsî dibêje lê elê qeza selat yanî qeza selat ho zgir bîcûz yisellî terawîh welle la. Her roj jî ev pirs tê û wê dîsa jî seyda bersiva we bidin. Yanî wextê ku qeza ser hebe çê dibê terawîha bike. Qeza xwe wextekî dî de bike. Yanî ne ne bi doro re eno di terawîha de bike. Pirsa me dawî li cem Cansoz ew jî di riya WhatsApp de dixwaze bike. Elo êvar baş kerem bik. Şev baş. Ser çava kerem bik. Çawan e Seyda min çawan e? Ser çava bi xêr û selamet xwe em kerem ke. Sax be Rebî. Ez min berê ji we re got ez cansoz im ya hêza antîterol. Ser çava. Ez esker im. Ser çava belê. Ez rojî digirim ez rojiyê xwe nîzamî digirim elhemdulillah ne ku yanî bijim te yanî ya şehrî bê ez nîzamî digirim min beriya du roj e min Qur'anek li xwe dabû ez nikarim Qur'anê bixwînim mecala min ji binî ez Qur'anê bixwînim. Min got ez ê Qur'ankê bikim dime yekî feqîr û yekî karibê bixwînê derê Qur'anê ne wê girtin. Ê ji min gotin ku çê nabê. Yanî ev çê dibe yan çê nabê ev tişta hinê. Çima ne yanî bilakis yanî te arîkariyê dike tişkî baş de yanî. Û seyda sualeke min ya dî jî heye. Niha ez min carê mêj nedikir yanî berê min mêj nedikir. Yanî ez bijim te mêj dikir na piştî yanî nûka nê ez mêj dikim di salê min ez mêj dikim. Niha her ez mêjeke xwe dikim. Ez qeza piştî wê namê jî bikim. Her yê kevne ji dêla wayê çûyî de yan yan her kî tosa xwe. Belê xilas. Ser çava. Pirsên te neman li me guhdar be. Temam li me guhdar be. Ser çava Cansoz. Ser çava Cansoz. Gelekî bi xêr. Ê temam em bêjin. Seyda pirsa wê ew digot no min soz dabû ku ez Quranê xitim bikim. Belê. Lê wê Quranê kirî xwest bide yekî feqîr ku ew ca xitim bike. Na yanî wextê ku te nedir kiribê no tu Quranê Quranek li xwe dan bû lê jî fêm kir yanî. Heger xwendin bê li pêşiya te ye kengî tu xilas bikê xem nakê yanî. Dibe. Dibe yanî di Remezanê de ne dervî Remezanê de. Heta elmuhim elmuhim tu Qurana xwe xitim bikê. Wextê mezal nedire yanî. Ew wextê ku gotibên wela ez ê Quranekê bikirim û bidim hinka dîsa bilakis yanî çiqa bixwênê ew ji wê Quranê xêra wê jê tê yanî. Eddalu alel xeyrî kefaîlîhî. Em ê bi dawî bikin xeleka xwe guhdarên delal em spasiya Seyda Mela Ebdilkerîm Hecî Silêman îmam û xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamşlo li digel deayekê em ê bi dawî bikin xeleka xwe guhdarê me li benda me bin rojane demjimêr 5 û 10 deq bi dema Qamişlo li ser pêla FM heger pirsên we hebin di derbarê çi mijarê de bin em ê li xizmeta we de bin kerem Seyda. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم تقبل منا صلواتنا وصيامنا وقيامنا وجميع طاعاتنا واجعلنا يا ربنا من عتقاء شهر رمضان المبارك اللهم أعنا على الصيام والقيام وغض البصر وحفظ اللسان اللهم تقبل منا ما مضى من رمضان وأعنا على الصيام وقيام ما بقي منه يا أرحم الراحمين اللهم خلقنا بأخلاق رمضان يا رب العالمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا اللهم فرج عنا وعن المسلمين في كل مكان اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا وللمستمعين ووالديهم ولسائر المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب للدعوات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.